Mejuah-juah man banta, salam sehat man banta kerina, turang senina, man kam turang senina kami, si terus denga kam, masih reh kami senakih, bage man kam kerina turang senina kami, si ngikuti kebaktian secara live streaming i rumah nari, banci kita ersikap. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, kataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta nari, dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momonta, la iogeken kami kerina, kerna kai si la iogeken kami bas momonta, banci iogendu bas momonta si kita ngikuti kebaktin i gereja. Man bandu turang senina kami si ngikuti secara live streaming i rumah, banci ibukandu bas WA grup PJJ-nta masing-masing. Kerna perpulungen jabu-jabunta banci sinin kerina, mulai sektor 1 seh sektor 7, man kam turang senina kami si menjadi tuan rumah, maka banci kam bersikap, bas ngalo-ngalo perpulungen, ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas wari Rabu si reh, bage pe man kerina serayan Tuhan, si enggo tertulis i bas sektor masing-masing, man kam si ertugas serayan Tuhan, maka banci ersikap guna mempersiapkan diri, apakah sebagai moderator, kesimpulan, bage pe ras doa syafaat i bas PJJ-nta si reh enda. Bage ka pe ras PA Mamre, bage pe ras PA Moria, banci sinin bas momonta. Si berikutna, siogeken kami emkap kerna sidang Majelis Runggun. Wari tanggal Selasa 13 Februari 2022. Ibenaken pukul 20 WIB seh selesai, ilakoken secara Zoom meeting. Poin 37, pengendesen tugas. I bas wari Minggu, tanggal 13 Februari 2022, ilakoken pengendesen tugas. E me, si pemena Panitia Kebaktian Padang tahun 2022. Si peduaken pengendesen tugas man Panitia Pembangunen GBKP Cisalak. Poin 38, sosialisasi kelas baca Alkitab. Wari Minggu, tanggal 20 Februari 2022, ibenaken jam 16 WIB. Pembicara unit kelas baca Alkitab Moderamen. Enda kerna pagi, kerna gua pelaksanaanna, apakah live streaming atau pakai Zoom meeting, enda gari banci sinin momonta i bas minggu si reh. Poin 4, berita diakonia. 41, diakonia ngapuli. I bas wari Senin tanggal 7 Februari 2022, ilakoken diakonia ngapuli secara Zoom meeting man keluarga turang seninanta John Aladin Sembiring, PJJ Sektor 7. Erkiteken i bas piga-piga wari si lewat, orang tua, mama, enggo idilo Dibata. Diakonia ngapuli enda ilakoken secara Zoom meeting, ibenaken jam 20 WIB. Mari kita kerina, sektor 1, sektor 7, maka gitu kita magin, muat bagin i bas dahin ngapul-ngapuli enda. Poin 42, berita sakit. Poin A, sakit isolasi mandiri, senina turangta Bapa Kaimugi Sitepu, PJJ Sektor 4. Sada keluarga, bapa, nande ras anak. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Poin B, sakit isolasi mandiri senina turangta Ami Irene Beru Bukit, Permata Sektor 1. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Poin 43, diakonia sakit. I bas wari Selasa, tanggal 8 Februari 2022, ilakoken diakonia sakit secara Zoom meeting man keluarga senina turangta Bapa Natalius Ginting, PJJ Sektor 5. Erkiteken i bas piga-piga wari si lepas, anak turang seninanta enda, Mary Margaret Beru Ginting, sakit opname. Diakoni enda ibenaken jam 20 WIB. Poin 5, koinonia. 51, pergantian pengurus PJJ Sektor 6. Pergantian pengurus PJJ Sektor 6, erkite-kiteken ketua PJJ Sektor 6 si selama enda, ia berhubungen kerna tugas erdahinna, maka ia lanai lit waktu ras kesempaten ndalinken tugas tanggung jawabna, maka ia mengundurkan diri sebagai ketua PJJ. Jadi enggo arih kerina pengurus PJJ, anggota PJJ Sektor 6, makana enggo ipilih kepengurusen si mbaru, emkap ketua PJJ Sektor 6 si mbaru, emkap Febrianta Sebayang, wakil ketua PJJ Sektor 6 si mbaru, emkap Helpina Beru Ketaren. Sibarem momo bas kebaktin Minggunta sendah. Dari masuk kita ku kata penaruh i bas kebaktin Minggunta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, jabu e me bekas pendahin Dibata mantekisa i tengah-tengah doni enda, guna nehken si mehuli man banta kerina. Labo terteng manteki perjabun saja, tapi Dibata pe erdahin i bas jabu kalak Kristen guna mereken pasu-pasu man isi jabu, bage pe sekelewetna. Jabu si sempabu e, e me jabu si ngena ate Dibata. Arah kebaktin enda, si jadi perayaken e me gelah kita ngangkai kerna sura-sura Dibata, nandangi jabunta, janah ibereken Dibata nge gegeh i bas ngalaken rungga-rungga i bas tengah-tengah jabu. Asa banci radu ras kita kerina tedis. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-enden nomor 3, ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. bas gelar Dibata Bapa si mpersadaken kerina isi jabu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi takal i bas jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak kegeluhen jabu. Mejuah-juah man banta kerina, kita si enggo ipersadaken Dibata i bas jabu. Ersinalsal kemulian Dibata i babonta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku." Matius 16 ayat 24. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 2 ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta ras pemusikta. Alu mehamat perpulungen ipindo kami kundul. Pasu-pasu man isi jabu, enda kari siogeken secara responsoria. Sangap kal jabu si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipana me ulih latih, sambap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Bage me kekelengen Tuhan man isi Jakup. Erpalasken kata enda, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 299 ayat 1, 2 ras 3, ipandu song leaderta. Kinata kegeluhen manusia i bas jabu. I jenda perpulungen kari ngaloisa alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 1 ras seterusna. Manusia nggeluh i doni si dem alu percuban. Kegeluhen manusia e dem alu erbage-bage keperlun geluh si erbanca erlumba guna ndatkenca. Sura-sura manusia si melala enda jadi perayaken kal, piah dungna iakap jadi kemalemen ate. Erbintuas erdahin tep-tep wari, piah dungna kegeluhen i bas jabu pe lanai sempabu. Paksa teneng sibenaken. Senina ras turang, Dibata tuhu-tuhu ngergaken jabu. IpersadakenNa isi jabu janah Idemina alu erbage-bage pemere, gelah banci ngaloken pasu-pasu si enggo isikapken Dibata. Siidah nge sura-sura Dibata e nandangi jabunta. Dibata ndemi jabunta salu keleng ateNa si serta. Sigejapken nge keleng ate Dibata si mpersadaken kerina isi jabunta. Jabu ipake Dibata guna ncidahken kemulianNa ku bas doni enda. Enggo nge sicidahken terang kemulian Tuhan arah jabunta? Alu mehamat perpulungen ipindo kami tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si ngakuken dosa ras kelepakenta, nina, "Kualemi dosa si ibahanna, janah nggeluh me ia sabap enggo benar dingen bujur perbahanenna." Amin. Erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 121 ayat 1, 2 ras 4. paksana kita ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jesaya 6 ayat 9 seh 13, ibacaken kami secara tunggal bagenda katana. Jesaya 6 ayat 9 seh 13. E maka isuruhna aku lawes nehken berita enda man bangsa e nina, "Rusur gia ibegindu, tapi labo ietehndu. Rusur gia idahndu, tapi labo ietehndu kai si jadi." Jenari ikatakenna man bangku nina, "Bahan maka batu-batun ukur kalak enda, pepasek pinggelna, pepentang matana, sebab adi erpengidah ia, tah erpemegi janah erpengangka, tentu reh ia ndahi Aku, jenari malem ia." E maka nungkun aku, "Seh ndigan bage, Tuhan?" Jabap Tuhan, "Seh kerina kuta e runtuh janah lume, seh kerina rumahna lanai iiani, seh negeri e melungen dingen terulang. Kupelawes pagi bangsa e ku ingan si ndauh, seh kerina negeri e mesuni. Janah adi lit denga gia sepersepuluhna si tading i bas negeri e, e pe iradasken nge, bali ras tongkeh kayu galang si enggo itabah. Tongkeh kayu e banci iumpamaken ras pemenan si mbaru i bas bangsa Dibata." Seh jenda pengogen kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ras kita ertoto, toto kita. Ipenangkih kami enden pujin kami man baNdu, o Dibata si tandai kami Kam i bas Yesus Kristus. I bas keleng ate Tuhan, tetap igejapken kami makana Kam kap Dibata si la pernah nadingken kegeluhen kami anak-anakNdu. Melala tantangen si ihadapi kami, Tuhan, tapi tek kami maka tan lias ate Tuhan tetap nemani kami. Alu penuruhken kuasa KesahNdu si Badia, enggo ipepulung Tuhan kami, anak-anak Tuhan, i tengah-tengah GBKP Runggun Cisalak enda, subuk kami si kebaktian i gereja enda, bage pe anak-anak Tuhan si ngikuti kebaktin arah live streaming. I ja Tuhan, ras-ras kami muji gelarNdu si badia, kentisik nari ate kami megiken sada bagin i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi tenah Tuhan, pesan Tuhan man kami i bas kebaktin Minggu Epipanias si pelimaken enda. KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina anak-anakNdu, i bas kami dengkehken kerna kata Tuhan. KesahNdu si Badia pe si ngajari kemahenNdu, si kentisik nari melasken kerna sura-sura Tuhan, isi pusuh Tuhan i bas paksa enda. Gelah ras-ras kami sekali nari erlajar kerna sura-sura Tuhan, ras-ras ka kami guna ngelakokenca, i bas kami ibereken Tuhan tugas ras tanggung jawab jadi pengikutNdu i bas doni enda. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna megiken kataNdu, bage pe guna banci ipakeken kami i bas geluh kami tep-tep wari. I bas Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Juah-juah. La semangat me. Juah-juah. Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin wari Minggu enda, i bas Minggu Epipanias si pelimaken, bagi enggo iaturken i belang-belang Gereja Batak Karo Protestan, ibuat i bas Injil Markus, Markus pasal 1 ayat 16 seh 20. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, baik kita si gereja enda bage pe kam si i rumah. Markus 1:16 seh 20, alu tema kari e mekap, Jadi Pengikut Kristus. Sanga Yesus erdalan arah tepi Dano Galilea, Idahna dua kalak penjala nurung sangana njala, gelarna Simon ras Andreas. Duana ia sembuyak. Nina Jesus man si dua kalak e, "Mari ikutken Aku, maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Minter itadingkenna jalana, janah ikutkenna Jesus. La ndauhsa Jesus erdalan, idahna ka dua kalak si ersembuyak, e me Jakup ras Johanes, anak Sebedeus, sanga nikapken jalana i bas perahuna. Minter idilo Jesus duana, e maka itadingkenna bapana Sebedeus ras kalak upahen i bas perahuna, jenari ikutkenna Jesus. Kekelengen Tuhan, si jadi natsta e mekap i bas ayat 17, nina bagenda kata Tuhan. Nina Jesus man si dua kalak e, "Mari ikutken Aku, maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Kekelengen Tuhan, adi misalna kita ibere kesempaten guna milih teman, ntah si ngikutken kita, penungkuna e mekap kalak si uga nge ndia si pilih kita. Tentu saja, i bas kita milih e, si perdiateken kalak si nipilih kita e sue ras tujun i bas kita milih sekalak jelma e. Umpamana kekelengen Tuhan, adi kita milih teman guna nampati dahin i juma, katakenlah guna ngangkuti jong baru rani, uga pa pe si pilih kalak si megegeh. Kalak si megegeh si pilih. Labo si pilih kalak si kote, labo si pilih kalak si la megegeh, misalna. Ntah pe misalna kekelengen Tuhan, adi umpamana kita milih teman si nampati dahin i tengah-tengah rumahta, tentu si darami kalak si beluh erdakan, misalna kalak pembersih ras si debanna. La mungkin misalna si pilih kalak si penjorok. Adi kita milih sekalak jelma si ateta erdahin i rumahta. Ntah pe misalna kekelengen Tuhan i bas sada perusahaan, ntah pe organisasi i tengah-tengah gereja. Adi misalna si buka pelamaren calon pegawai kira-kira bage, tentu lit piga-piga kualifikasi si tentuken, si niharapken i bas organisasi e. Misalna, beluh komputer umpamana, bisa Word, bisa Excel, bisa PowerPoint, beluh misalna i bas jaringan media sosial genduari, Facebook, internet, Twitter, Instagram, ras si debanna, ras bage pe umpamana banci bekerja sama ras kalak si deban. Jadi, ate kami ngatakenca kekelengen Tuhan, lit hal-hal si ibahan, si ipake sebagai, katakenlah, kualifikasi sekalak jelma i bas kita milih sekalak jelma i bas ateta merekrut sekalak jelma, katakenlah, guna erdahin ras kita. Adi sinen kekelengen Tuhan, Tuhan Yesus menaken pelayanenNa kenca Johanes Peridiken dungi dahinna nikapken dalin man Yesus. Jadi, Johanes Peridiken rusur ikataken sebagai forerunner, sebagai pembuka jalan untuk kedatangan Kristus ke dalam dunia ini. Menaken pendahinna, adi sinen i bas Pustaka Si Badia, tugas Kristus e mekap salah sada Meritaken Berita Si Meriah si rehna i dur Dibata nari, si ncidahken man banta, si mereken bukti man banta, i ja Dibata tetap engkelengi dingen ngalemi dosa manusia, dingen jelas kap maka Jesus e jine, Ia me Berita Si Meriah e. Arah kehadiran Kristus ke dalam dunia ini membuktikan kepada kita, orang percaya di zaman ini, bahwa pekerjaan Tuhan, kasih Tuhan, itu tetap bekerja dari dulu, sekarang, dan sampai selamanya. Allah tidak berhenti untuk mengasihi manusia, bagaimanapun manusia itu bertindak, berbuat di hadapan-Nya. Adi sinen kekelengen Tuhan, i bas bahan ogenta i bas wari enda, Jesaya 6:9-13, enda me sada berita i bas Dibata nari man bangsa Israel. Engkai makana enda ipese? Sabap tupung si e bangsa Israel, bangsa pilihen Dibata, enggo nggeluhna bagi atena saja. Mereka berbuat sesuka hati, mereka lari dari jalan Tuhan. Oleh karena itu, Tuhan merencanakan mendidik bangsa ini dengan sebuah hukuman bahwa suatu hari nanti bangsa ini dibuang ke Babilonia. Jadi, peristiwa pembuangan bukan dipandang sebagai satu hal penghukuman saja, tidak. Tetapi berita ini bahwa Tuhan tetap mengasihi bangsa ini dan Tuhan membawa mereka nanti ke Babilonia sebagai proses pembelajaran bahwa Israel tetap dikasihi oleh Tuhan. Memang sebuah hal yang sangat berat bagi sebuah bangsa pilihan Tuhan, karena pada waktu itu Israel merasa kalau dia adalah bangsa pilihan Tuhan, Tuhan tidak mungkin menghukum mereka. Tapi dalam Jesaya 6 ayat 9 sampai 13 ini, kita bisa melihat dan membaca dengan jelas, "Kuradasken kerina," nina Dibata. Teks ini juga mengingatkan kepada kita, di satu sisi Tuhan adalah pengasih, iya, tetapi di sisi yang lain, dengan caranya, dengan peristiwa pembuangan di Babel, bagaimana mereka dibuang ke Babilonia, ini juga cara Tuhan untuk kembali membawa bangsa ini menjadi bangsa pilihan Tuhan. Sedalan ras si e kekelengen Tuhan, maka adi sinen i bas kitab Markus 1:16-20 enda ndai, sanga Yesus ndilo ajar-ajarNa si pemena, idilona empat kalak si ersembuyak. Jadi, yang dipilih Yesus di awal adalah orang-orang terdekat. Kita baca kembali misalnya di dalam ayat 16. Nen Pustaka Si Badiandu, la nenndu aku ya. Sanga Yesus erdalan arah tepi Danau Galilea, idahna dua kalak penjala nurung sangana njala. E maka ayat 19. La ndauhsa Yesus erdalan, idahna dua kalak si ersembuyak, e me Jakup ras Johanes anak Sebedeus, sangana nikapken jalana i bas perahuna. Jadi, Tuhan merubah orientasi empat orang ini yang ersembuyak ini dari penjala nurung jadi penjala manusia. Nah, ada yang menarik kekelengen Tuhan di dalam ayat 17. Nina kai ndai? Nina Yesus man si dua kalak e, "Mari ikutken Aku." Maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu. Yesus tidak melepas mereka. Pada saat Tuhan memanggil mereka menjadi murid-Nya yang pertama, kai nina ndai? "Maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Ada sebuah orientasi yang berubah dari ajar-ajar Yesus yang pertama tadi, bahwa hidupnya berubah. Sejak dia berjumpa dengan Yesus, sejak dia berjumpa dan mengikutkan Kristus sebagai Tuhan mereka. Ayat 18. Kai nina? Minter itadingkenna jalana janah ikutkenna Yesus. Kalau kita perhatikan, 18 dan 19, teks ini kekelengen Tuhan, empat orang ini meninggalkan zona nyaman mereka. Apalagi misalnya kita lihat ayat 20. Sangana Yesus ndilo Johanes ras Zebedeus, ya. Sanga isikapken jalana i bas perahuna, ayat 20. Minter idilo Jesus duana, e maka itadingkenna bapana Zebedeus ras kalak upahan i bas perahuna. Berarti di sini kita bisa membayangkan bahwa orang ini termasuk golongan yang punya uang pada waktu itu. Karena apa? Karena mereka bisa membayar orang yang bekerja kepada mereka. Jenari ikutkenna Yesus. 18 dan 20, respon empat orang ini, mereka mengayuhkan, mereka berkomitmen untuk apa? Untuk mengikut Yesus. Kekelengen Tuhan, arah teks enda, si jadi bahan renungenta i bas wari enda, i bas Minggu Epipania si pelimaken i bas wari enda. Tema si niangkatken gerejanta GBKP i bas minggu enda e mekap, jadi pengikut Kristus. Lit piga-piga hal si banci siidah i jenda, ras si jadi bahan refleksita, bahan renungenta i bas wari enda. Si pertama, adi ateta ikut ras Yesus, berarti kai? Berarti kita harus berani meninggalkan zona nyaman kita. Contoh, ya. Lit denga jenda kita percian, tah Moria, ya. Tambah barang temanna mis kam sakit perut bagelah. Ela nai lit me. Sebelum berjumpa dengan Kristus, oke, percian. Tetapi setelah jumpa dengan Kristus, ini harus dibuang nggak? Harus. Ya. Lit kita jenda pernembeh. Enggo tawa. Sebelum jumpa Kristus, oke, pernembeh. Tapi jumpa ras Kristus harusnya ya kan? Ise jenda la nggit ngalami salah teman, lit tah lang? Kai ninta rusur bas pertoton Tuhan? Alemi salah kami bagi babah. Ya. Kalau kita bayangkan, ya, kalau kita masuk ke dalam empat orang ini, si ersemboyak enda kekelengen Tuhan, tentu merupakan sebuah proses bagi mereka. Ya kan? Bagaimana mereka berkomitmen mengikutkan Yesus. Mereka meninggalkan zona nyaman. Dan yang kedua, kita bisa lihat komitmen mereka mengikut Yesus. Dua hal, labo. Jadi dua teks yang, ya, jadi dua ayat tadi, ayat 18 dan ayat 20, dengan jelas je isuratken bas Pustaka Si Badia, minter ikutkenna Yesus. Dia tinggalkan semua. Sama seperti misalnya, kekelengen Tuhan, pemanggilan Tuhan kepada Abraham. "Keluar dari tanah airmu, Ur Kasdim. Pergilah engkau ke negeri yang akan Kutunjukkan kepadamu." Adi e kata e seh man bandu Moria sebagai Sarah, tepung se, gua nge nindu man Abraham e? Gua kira-kira? Orang lebe, Pak, ya. Jumanta belang denga nge man cameten tah kai kira, gua nge kira-kira? Abraham pergi nggak? Dia ikutkan kata Tuhan ini nggak? Dia pergi. Ya. Dia tinggalkan zona-zona nyaman dalam hidupnya. Megati, kekelengen Tuhan, kita tidak mau keluar dari zona nyaman kita. Kita mau tetap di situ, dan akhirnya kita menjadi orang Kristen yang suam-suam kuku. Nah, yang pertama tadi meninggalkan zona nyaman. Yang kedua, komitmen. Yang ketiga, kita bisa belajar hari ini dari Matius 16 ayat 24. Buka Pustaka Si Badiandu. Ya, buka Alkitabnya. Gua bukandu, si gereja ras si rumah. Matius 16 ayat 24. Ras-ras kita ngogekenca ya. Dua, telu. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilangna bana, ipersanna kepersilang, jenari ikutkenna Aku." Ya, kita baca sama-sama lagi ya. Dua, tiga. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku." Setiap kita sebagai pengikut Kristus, kekelengen Tuhan, kita punya salib yang harus kita tanggung. Harus bisa menyangkal diri. Dan salib itu harus kita tanggung. Doktrin pengajaran di dalam gereja kita GBKP tidak mengajarkan kepada kita jemaat, kalau ikut Tuhan semuanya beres. Tidak. Kalau ikut Tuhan, pasti akan mulus semua. Tidak. Doktrin kita tidak mengatakan kalau orang Kristen kehidupan ekonominya kurang, berarti ada sesuatu dalam dirinya. Tidak begitu pengajaran kita. Hari ini kita belajar kembali bagaimana menjadi pengikut Kristus. Kita harus menyangkal diri dan kita harus memikul salib kita. Kenapa begitu, kekelengen Tuhan? Karena Kristus telah terlebih dahulu menderita untuk kita. Karena Kristuslah yang mengangkat salib kita di atas kayu salib. Jadi, kekelengen Tuhan, yang ketiga, pesan Tuhan hari ini kepada kita, angkat salib kita. Yakini bahwa di dalam kita mengangkat salib kita masing-masing, ada Tuhan yang bekerja, yang berotoritas dalam hidup kita. Amin. Ula gegehta sipake, jangan. Gegehta la serta, manusia terbatas. Tuhan tidak terbatas. Dia yang menciptakan kita, manusia, dan seluruh isi bumi ini. Ku je nge kita erpengendes. Apai ka, kekelengen Tuhan, I bas masa-masa pandemi COVID-19 bagenda rupana, kurang lebih 2 tahun enggo sidalani geluhta enda. Penungkunen nai mekap, tetap nge sigejapken keleng ate Tuhan e ntah lang? Tetap nge sigejapken pasu-pasu Tuhan e seh man banta ntah lang? Ya. Supaya kita belajar dalam hidup kita setiap hari bahwa orang Kristen diajarkan untuk bisa mengucap syukur dalam segala hal. Jadi pengikut Kristus kekelengen Tuhan, ertina kai? Ersikap katawari pe dingen ngasup dalani geluhta alu mehuli, alu dem pengataken bujur, amina gia lit tantangen, lit penderitaan, lit kiniseran si nihadapi kita, tapi tetap kita megenggeng, ras tek kita lit upah kalak si megenggeng ibereken Dibata man bana. Jadi, adi kita pengikut Kristus, lanai lit bas kita kulcipen. Ya. Lanai lit kulcipen, tapi kai? Dem pengataken bujur man Dibata. Yang kedua, pang kita, jabu-jabunta pang kita, maka kita enda cidahken identitasta sebagai kalak Kristen i bas tantangen si mbue si dihadapi kita. Selamat kita kekelengen Tuhan, i bas kita ndalani wari-wari geluhta, i bas masa-masa si cukup sulit i bas paksa enda, tapi yakin kita, adi tetap kita setia, taat, jadi pengikut Kristus, lit pagi ibereken Dibata serpang pulah man anak-anakNa. Selamat berjuang man banta, Tuhan Yesus Kristus si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Erlajar kami, uga Kam ndilo ajar-ajarNdu si pemena. Bapa, pengasup kami, arah kata Dibata si enggo idengkehken kami i bas wari enda. Kami tetap setia, berkomitmen, Tuhan, i bas kami ngikutken Kam seh pagi ujung geluh kami i bas doni enda. I bas Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Ersikap kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Masmur 138 ayat 1 ras 2 nina, "Kukataken bujur man baNdu, o Tuhan, alu bulat ukurku, rende aku muji Kam, janah muji gelarNdu. Erjimpuh aku ngadap rumahNdu si badia, erkiteken Kam setia dingen tetap kekelengenNdu, enggo icidahkenNdu maka gelarNdu ras perentah-perentahNdu belinen asangkai pe." Kitab Ende-enden 445, mulai bait si pemena. maka cukup kap si berekenNdu man kami. Arah ukur kami si ersuruh, ukur kami meriah, i bas kami nggejapken keleng ate Tuhan ras pasu-pasu Tuhan ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. I bas kami ngelakoken kebaktin Minggu Epipania si pelimaken enda, ibereken Tuhan denga kesempaten man kami anak-anakNdu, guna kami banci nehken sada bagin i bas pemere Tuhan, e me kap persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken persembahen kami enda, o Tuhan, gelah jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas Gereja Batak Karo Protestan, guna pebelangken beritaNdu si meriah i babo doni enda. Gelah reh teremna kalak si nandai ras si ngakuken i bas kegeluhenna, maka Tuhan Yesus Kristus si jadi Tuhan ras si jadi Juru Selamat arah pelayanen GBKP. GBKP Runggun Cisalak, si makeken si mengelola persembahen enda, gelah kepentaren Tuhan tetap si mimpinsa, si ngajarisa, gelah persembahen enda pe banci tetap ipakeken guna dahin pebelangken beritaNdu si meriah, dahin tritugas gereja, persekutuan, pelayanan, ras kesaksin, gelah arah runggun enda nari pe tetap ermulia gelarNdu si badia. Si tading denga i bas kami pe, o Bapa, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah kerina pemere Tuhan, pasu-pasu Tuhan, ngasup kami tetap ngergakenca alu mehuli, ipakeken kami guna keperlun geluh kami, ipakeken kami guna kemulian gelarNdu si badia, ras Tuhan tetap si pengasup kami anak-anakNdu, gelah kegeluhen kami, jabu kami sekalak-sekalak, banci tetap jadi saluren pasu-pasu Tuhan man kalak si deban. Ermulia tetap gelarNdu si badia, Tuhan, arah kerina pemere Tuhan, pasu-pasu Tuhan, ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe itotoken kami kerna pelayanan si ilakoken i tengah-tengah runggun kami, GBKP Runggun Cisalak, i bas sada minggu enda. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina serayan Tuhan, bage pe ras keluarga, pendeta, pertua diaken, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, pelayan-pelayan KKR kami, gelah tetap Tuhan, semangat pelayanan mereka pe tetap erburak-burak i bas pusuhna, gelah radu ras kerina anggota ngawan di perpulungen i bas ingan enda tetap ipajekken kami keulaken Kristus, Tuhan Yesus Kristus tetap jadi takal i tengah-tengah perpulungen. Aminna gia i bas masa-masa si cukup sulit i bas paksa enda, Tuhan, tapi semangat kami erkiniteken man Tuhan la padam, tapi tetap, Tuhan, mata kiniteken kami tetap iarahken kami man baNdu, i bas kami ndalani wari-wari geluh kami i bas masa-masa si cukup sulit ini, tek kami, Bapa, maka Dibata tetap ras kami. Bage pe, Tuhan si masu-masu kerina program pelayanan si enggo iaturken, ras kepanitian-kepanitian si ilitken, Kam si masu-masusa, gelah pagi, Tuhan, kerina erdalan alu mehuli. Bage pe man kerina kekelengen kami si genduari ndalani masa isolasi mandirina, Tuhan, Kam tetap erkeleng ate nandangi kekelengen kami enda, tetap semangat ia, ras bage pe i bas waktu Tuhan, kerina kekelengen kami enda pe banci malem i bas penakitna nari ras tetap banci gejapken maka Dibata la pernah nadingken geluhna. Jabu-jabu si lanai kuh i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan, Kam si masu-masusa, Tuhan, Kam tetap si ngingetken keluarga-keluarga kami si bagenda rupana, maka Dibata tetap hadir, Dibata tetap erdiate nandangi ia kerina, gelah i bas ndalani wari-wari geluhna pe, kerina kekelengen kami enda tetap erpengarapen man Tuhan, tek ia, maka tan lias ate Tuhan tetap masu-masu geluhna i bas kerina dampar. Orang tua kami si enggo lanjut umurna, bujur Bapa, i bas umur si enggo meganjang, ibereken Tuhan man orang tua kami enda, gelah i bas masa saitunna pe igejapken orang tua kami enda, maka Dibata tetap hadir, Ras bage pe semangat kiniteken orang tua kami enda pe tetap erburak-burak i bas pusuhna, gelah ia pe banci jadi usihen man kerina anak-anak i tengah-tengah jabu. Bapa i Surga, itotoken kami pe kerna pemerintah kami, bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin kami, Tuhan, baik i bas sipil, militer, TNI ras Polri kami, gelah Tuhan tetap si mereken kepentaren i Surga nari man kerina pemimpin-pemimpin kami, gelah banci Bapa, iaturkenna negara kami enda rikutken bagi sura-sura Tuhan, Indonesia tetap jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen kami, ras arah pemimpin si benar, pemimpin si erkebalangan man Tuhan, la saja pemimpinna dat pasu-pasu, tapi rakyatna pe datken pasu-pasu idur Tuhan nari. Bapa, sada minggu enda bakal idalani kami geluh kami. La ieteh kami kai bakal jadi, Tuhan. Tapi si pasti, Tuhan tetap ras kami, Tuhan tetap mereken gegeh kengasupen man kami. Gelah i bas sada minggu enda, gegeh Tuhan tetap jadi gegeh kami, kepentaren Tuhan tetap jadi kepentaren kami. Gelah i bas kami ndalani wari-wari geluh kami i bas sada minggu enda, malem ate kami, meriah ukur kami ndalanisa, Tuhan, sebab tek kami maka Kam kap Dibata si la pernah nadingken kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina isi jabu kami, pendahin kami, anak-anak kami, Tuhan, i bas perkuliahen, i bas persekolahenna, i bas pembelajaran jarak jauh, Tuhan si masu-masusa, gelah tetap semangat ia nerusken studina, ras bage pe icidahkenna ulih si mehuli man kemulian gelarNdu si badia. Anak-anak kami si enggo seh waktuna guna ndatken pasangen geluhna pe, i bas waktu Tuhan, kerina anak-anak kami enda banci manteki jabu i bas keleng ate Tuhan, ras bage pe datken jodoh si sepadan ras kami, si mbiar ras erkemalangen man Tuhan Dibata saja. Bujur Bapa, i bas kebaktin wari Minggu enda, man kerina kekelengen kami si enggo ikut muat bagin i bas kelancaren kebaktin Minggu kami i bas wari enda, Tuhan si ersemulih, Tuhan si tetap masu-masu talentana pelayanenna, gelah arah si ilakoken kami i bas wari enda pe Bapa, tanda pengataken bujur kami man Tuhan, i bas keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan si luar biasa si tetap ibereken Tuhan man kami. PeratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man baNdu i bas sada gelar e me kap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanen man Dibata. Dibata me si masu-masu jabu. Ipehagana jabu e alu namaken kemulianNa i tengah-tengah jabu e. Padan aku, o Tuhan, cidahken sinalsal terang kemulianNdu i tengah-tengah jabu kami, alu si ergan i bas jabu ras penaksikenca ku tengah-tengah nggeluh. Dibata ndemi jabu alu erbage-bage pemere guna jadi pasu-pasu man sekelewetna. Perpadan aku, o Tuhan, kupersembahken jabungku jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Mari kekelengen Tuhan, sipeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras siujungi kebaktin Minggu Epipania si pelimaken enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 379, bait 1, 2, ras si peteluken. Mari kekelengen Tuhan, ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa, i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajaanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, dalanilah kegeluhenndu i tengah-tengah jabundu, alu keleng ate ras pemere si enggo ibere Dibata man bandu. Saksikenlah terang si nalsal ras kemulian Dibata arah jabundu. Laweslah alu mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Jadi, kebaktinta i bas wari Minggu enda enggo dung, sope lenga kita mulih bas ibadahta nari, mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Paksa teneng enggo dung, enggo banci kita kundul be kentisik. Ya, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, baik kita si kebaktian Minggu i bas gereja enda, bage pe kam kerina kekelengen kami si ikut kebaktin i bas live streaming YouTube GBKP Cisalak. Ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina, tetap jadi pengikut Kristus si setia i bas kita ndalani wari-wari geluhta. Sehat-sehat kita, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, jadi gundari enggo banci kita sisalam-salaman, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina.